kabugtoan, let's take our seats. Wow, that was really a praise. Good morning, mga kabugtoan, and welcome to our Sunday service. I am once again privileged to share to you the Word of God, and I hope you are all excited han i-reveal han Ginoo. Amen? Amen. Are we ready to receive God's Word? Yes. Amen and amen. In life, there are times, ano man, araw ba, ano, remote, ano, remote? In life, there are times when it's kind of easy to praise God kay we receive blessings. Maaram kita nga it's easy to thank God kon nakakarawat kita mga blessings, favor, good news, or promotions. Yet there are times when things are just falling apart. Ngan, when things are falling apart, it's hard for us to even raise our hands. It's hard for us to praise God. May mga times nga kinukurian kita. Pagdayaw ha Ginoo kon ginkukurian kita. It's because it takes trust to praise God. Again, it takes trust to praise God. You won't praise God if you don't trust His plans and His purpose to everything nga imo ginaagihan yana nga aga. I believe that God speaks not only through His words. God doesn't only speak pinaagi han Bible. He doesn't just speak pinaagi han imo sangkay nga Kristiyano. He doesn't just speak through what you hear from any audio Bibles. But I believe that God speaks even through your situation. In the Bible, there are a lot of times nga nag-speak hi Lord pinaagi han burning bush. Nag-speak hi Lord pinaagi ha usa nga donkey. Imagine, an donkey na nag-speak. Para la igpasangyaw an pulong han Ginoo. God spoke from a mountain top through a thunder. Dalukdok, mga kabugtoan, an kidlat, an ipo-ipo, even the natural sceneries that we could see, they speak of how great our God is. But more intimately, God speaks through your suffering. Pinaagi han pain nga imo ginaabat yana nga aga. So it's very impossible to say that God doesn't take care of us because of this verse. I want to share this verse to you, to tell you na your tears are not in vain. They are not wasted. They are being collected by God. Psalm 56 verse 8 says, "You keep track of all my sorrows. You have collected all my tears in your bottle." And that is so sweet, mga kabugtoan, ano? Hi Lord, ginkukolekta ngay-an niya an aton mga luha. Ibig sabihin la ito, He does care even through what we are going through. Jesus wants to see you praising. What we did kanina was praising, but it's not yet the best praise that we could give. It's because praising is more than singing or clapping our hands. Praising is trusting God, bisan maaram ka nga diri maupay an nahinanabo ha imo kinabuhi. Praising means that you believe His promises even though you can't see them yet. Praising God means looking up to the heavens, even though you know your problems are dragging you down. Praising means you want to lift God higher and higher, even if maaram ka that your situation is bringing you down and down. That is praising, bugto. You choose to worship God. Today, let's choose to thank God, though there are tears that are falling on your faces. Let's choose to praise God, though pain has crushed our hearts into pieces. Pilion naton, mga kabugtoan, nga dayawon hi Lord yana nga aga. So my theme this morning is, "I raise my hallelujah." That is found in the book of Acts, chapter 16, verses 22 to 34. I used the New International Version of the Bible. And if you have your Bible with you, just trace this with me. Let's read. The crowd joined in the attack against Paul and Silas, and the magistrates ordered them to be stripped and beaten with rods. After they had been severely flogged, they were thrown into prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was a violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open, and everyone's chains came loose. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself. We are all here." The jailer called for lights, rushed in, and fell trembling before Paul and Silas. He then brought them out and asked, "Sirs, what must I do to be saved?" They replied, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Then they spoke the word of the Lord to him and to all the others in his house. At that hour of the night, the jailer took them and washed their wounds. Then immediately he and all his household were baptized. The jailer brought them into his house and set a meal before them. He was filled with joy because he had come to believe in God, he and his whole household. So may the Lord bless the reading of His Word. Nakaka-bless, ano, mga kabugtoan, an aton ginbasa yana nga aga. The beginning of the book of Acts, especially specifically in the chapter of 16, it narrates that Paul and Silas were on their way to visit one of the churches in that part. An siya ito an church han Philippi. Praise God. So, adi kita, mga kabugtoan, an mga churches kon diin an siya gin-visit ni Apostle Paul. So, we have the church of Macedonia, Philippi, Thessalonica. Di ba niyo nababasa ha New Testament? An siya ini an mga lugar. We have Ephesus, Colossae, and so on. Yana, an ira pinaka-target nga place to visit is the place of Philippi. Kon diin Paul had written one letter, one of the letters, and that was the book of Philippians. Philippi is the community to whom Paul writes the letter to Philippians. Hini nga lugar, they have met one lady, kon diin she was a businesswoman, nga an iya business was to be a cloth dealer. So, kumbaga, ha aton yana, mga nag-online seller, hindi mga online seller, mga bado, di ba? Mga shorts, mga sapatos naman, mga t-shirt, mga Christian shirts, ayan. So, una nga panahon, mga kabugtoan, uso na ito pambaligya mga kamadoan. So, an tawag ito ha imo una nga panahon is you are a cloth dealer. Paul and Silas met a cloth dealer whose name was Lydia. Ya, balikan nga Lydia. Diri la hiya SSU, di ngani ha iba nga mga lugar, but hi Lydia, biblical ito nga ngaran, Mana Lydia. So, ini balitaw hi Lydia was a cloth dealer, and you know what? When she received Jesus on her life, her household began to be saved also, and they were baptized. Ngan nasiring ini hi Lydia kan Paul and Silas, "Since hirayo man an iyo lugar, ano, you stay here 4 days and teach us more about the Word of God. Teach us more of the gospel." So, nag-request hiya nga mag-stay hi Paul and his comrades ha lugar ni Lydia. And they did. Remain 4 days there until when they preached, according to chapter 16, han nag-preach hira, Paul and Silas met one fortune teller. O may-ada cloth dealer, ano pa, may-ada mga fortune teller. Ambot kon nagpa-try ka na pagpahula. Ano man an paraghula ha imo, magkaka-love life ka sa ano? Sa ano? At age 80. Matay ka na la, waray ka pa love life. Alita, ano an ginsiring han manghuhula ha imo, magkakamay-ada ka cellphone, di ba? Magkakamay-ada ka cellphone sa ano man? Pag pumalit ka. So, an siya ito, mga kabugtoan, an ginsiring han mga fortune teller ha aton. Kailangan han palad, requirement an palad nimo pag magpapahula ka. Sanglit kon waray ka palad, waray ka fortune. Kon pwede ka na rapada-pada, di ba? Igahatag ta ito hira rapada-pada naton. Pero, ambot kay ano, may ano atong palad. Siguro, pampatanggal buring, o bisan ano mga chemical. Chemical. Para nga natanggalan naton. Fortune tellers, they are legit. Okay? May bisan ha Bible, it tells us that Fortune tellers have spirit of divination. It's a bad spirit. Kundi you are able to tell the fortune of others, pero ikaw, sadly, di ba? Di ka maaram kon ano it im fortune. Pero, kay ano la ikulod, diri ka maaram. Pero an iba nga tawo, maaram ka. They met this girl. Ngan ano man, kumusta man ini nga babayi? Nag-iinano man ini hiya? As Paul and Silas were preaching to the people on the household of Lydia, ini nga babayi naghihinuliat hira. And her word says, nasiring man, "These men kuno are slaves of the Most High God, who proclaim to you a way of salvation." Di ba maupay ba? Di ka mapasiring niya. "These men kuno are slaves of the Most High God, who proclaim to you a way of salvation." It's so positive, bugto. Kay ungod man, di ba? There's nothing false about that. Because Paul and Silas are slaves of the Most High God and they proclaim the way of salvation. But kay ano may something wrong? Ano malain? An malain dida, bugto, it was because habang nag-evangelize si Paul and Silas, she kept on talking. Ibig sabihin nito, gindi-distract niya hi Paul and Silas. Okay? She distracted their work for the kingdom of God. Okay man an iya ginsiring, di ba? Pero when the moment nga nagsinamok na hiya, nakairita na hiya, nasiring niya sa Acts chapter 16, Paul was annoyed. Bugto, Paul was annoyed. Kay babaga hiya kuan, babaga hiya background noise, ay, background music habang nag-evangelize hira. Naghihinakan ini nga babayi. So what Paul did? Han napuno na hi Paul, gin-approach ito niya na girl. And she casted out that spirit of divination. Ataka ini nga babayi, gingagamit ini hiya han mga business owners. Damo an ira benta tungod hini nga babayi, di ba? Kay nakahula gud hiya. Siyempre, kay diri gani ito for free. An ira manggiyakan ha imo, business liwat ito. Kon nakahula ka, business ito hiya. Nakaka-500 ka kada usa nga ulo, kada usa nga palad, 500. So what happened was, han gin-cast out ini nga babayi, the business owners were so disappointed. Kay waray na an ira asset. Kay waray na an ira asset an panghuhula. Kay hiya la an legit. Hito nga lugar, an iba mga fake news na, hiya la an legit. The business owners got disappointed and what they did was, ginsumbong hini nga mga business owners ha magistrates an ginbuhat ni Paul and Silas. So they flogged Paul and Silas, they beat them, they imprisoned them. They imprisoned them. Waray man hira malain ginbuhat, pero mga kabugtoan, they imprisoned Paul and Silas. So we could say that when you really preach the word of God, persecution is always a twin brother. Kaakibat na ito, bugto, an persecution ha aton life. Let's see how they were persecuted. The crowd joined in the attack against Paul and Silas, and the magistrates ordered them to be stripped and beaten with rods. After they had been severely flogged, they were thrown into prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. So, kakuan, ano, mga kabugtoan, sobra nga ka-intense an ira pag-persecute ha ira. Pwede man paiwason na nira ito nga lugar, pwede man isgan na nira, but they had to imprison them at the expense of being imprisoned. That was so intense and very inhumane. Paul and Silas, mainom lang ko, ha? Paul and Silas were in prison. Maaram kita nga kon may-ada man usa nga lugar nga diri kita kadtuan, asya ito an prisohan. Asya ito an last nga lugar nga, di ba, karuyag naton i-visit, di ngani mingadto kita. I don't know if you have visited a prison or kon ningadto ka na, nakapira ka rito ka adlaw, or na-barracks ka na, na-curfew ka. Siguro naka-experience ka nan kalain nga ma-conceal ka ha usa nga lugar. Prison is a picture of confinement, of suppression, and isolation. Maguol ngani nga nag-inukoy kita balay usa la ka adlaw, asay pa nga ma-expend mo it imo pira ka years, pira ka months nga mapriso ka ha prisohan, waray ka kaistorya, di ngani waray ka naman la naka-experience han joyful nga life. If you have watched Miracles in Cell Number 7, ano kita Miracles in Cell Number 7? O, nakita na kamo, ano? You could experience or you could witness kung ano kalain pag magin prison mate ka. Or Prison Break. Kung may mga Netflix kamo. Or Shawshank Redemption, kaupay ito nga palabas about being a prisoner. They are in a cell. Ngan recently la, may nabasa ako nga news nga na-sadden ako ura-ura, nga nakita ko la ini ha TikTok. If you are so familiar with Cameron Herrin, Cameron Herrin, usa hiya nga street car racer. And then, what happened was, siya ini Cameron Herrin. Kababata pa niya, 24 years old. An TikTok adi kay gwapo adi. An siya naging sikat hiya. Balita, 24-year-old hiya, but what happened during 2018, habang nag-street car hira, ugaring nga public kasi ira venue. May-ada hiya upod nga sangkay niya, if I'm not mistaken. Habang nag-car race hira, ka-speed up ura-ura niya kotse. May nabunggo hiya nga mother, tapos baby. Di ba nakaka-sad, it took two lives tungod la nira pagpinarayaw. What happened 2018, but the verdict came this year only. Recently lang. Ano an verdict han judge? Since may mga witnesses, may evidences. Na-shock ini hiya, tinangis ini hiya han decision han judge, which was, for us, ano, legally speaking, he deserved that. He was sentenced for 24 years in prison. Imagine. Daw, pero ito iya. Pag-uwas siya, ang mga nearly 50, sugad dito. So, i-spend niya iya kinabuhi ha priso for 24 years because of what he did. Because of being a reckless driver. Kita nasa-sad kita, ano? Asay pa kon kita nga the position nga mapipriso kita. Now, we could really say that what happened to Paul and Silas were not so good. Maaram kita nga, that was so dreadful. Bisan pa ngani ha Bible, there are a lot of Bible characters nga napriso. For example, we have Daniel. Diin man napriso hi Daniel? Ha? Diin? Ha lion's den, di ba? A den of lions. Grabe man la ito. An naging prisohan niya bugto may mga upod hiya, pero diri tawo. Mga leon iya mga kaupod, diri pa gud usa la. Ay, kon usa la, di ba? May possibility pa nga magkasangkay kamo. Feeling nimo ayam la ito hiya. Pero diri, mga kabugtoan, kadadamo nga lions. Pero ano an ginbuhat han mga lions ha iya? Gingiritik la hi Daniel. Waray hiya lagta, bugto, gin-cuddle nira hi Daniel. Pero an mga officers na gud nga sumulod didto, ginkaon. You see the work of God. Grabe hi Lord, ano? Another is si Shadrach, Meshach, and Abednego. They were thrown into a prison of furnace, but they didn't burn. Another is hi Joseph. Joseph was in prison, but God worked through him even in that prison until he became a governor of Egypt. And he was able to save two nations from famine. A prison could be a place of isolation, but a prison could be a place of adoration, wherein you continue to praise God because you can see Him working through you. An siya maupay bugto. Because wherever you are being sent by God, aada an assurance han iya presensya, aada an assurance nga upod-upod mo an Ginoo. But let's not deny the fact that the reality of the prison of these two servants of God were not good. We know nga makuri ira situation. If you have seen, hano, an mga palabas nga, for example, Gladiators, or ano pa, an mga biblical movies han una nga panahon, pag may ginpipriso. Sugad ito an itsura han prisohan nira. Those were the sufferings that they went through. Kalalain an prisohan han una nga panahon. Like this one. Di ba, grabe naman ito, waray naman la katre. Waray man electric fan. Waray talaga, mga kabugtoan. Waray floor mat, waray pintar, sugad na talaga ito, plain di, sugad ito tim uukyan. Kun waray naman light, sugad talaga ito, sobra ka na dark. Kun waray man light han una nga panahon, your prison could be a dark place. Then according to the Bible, ginbutang nira hi Paul and Silas in the inner cell. Imagine, inner cell. So, an pinaka-bottom ito nga part han prisuhan. Waray light, waray pagkaon. And the worst was, pwede ito magin place kon diin naagi an mga ihi ngan an mga ginggagawas han tawo. It was a dreadful place. Pero yana, di ba? Maupay naman la kon prisoner kay nga panahon kay, as in, nag-research ako just last night, han mga luxurious nga mga prisuhanan. Hala, baga karimo na la mapriso. Ako may manira balay, na-realize ko, amo balay, hala, diri la hiya prisuhan, nga babuyan na hiya. An sobra ka maupay han mga prisuhan yana. Example niya, di ba? Prisuhan ini hiya ha Norway. Kumusta na in kwarto, bangin mag-reflect ka dira dito kwarto? As in, kaupay ura-ura ba, feel mo, maglalasda ka. Oo, nagiging prisuhan niya, bugto, di kita maaram paano abrihan ta toilet. Kay waray talaga hiya sulod. Ginukurian kita, financially speaking. We are also bound to having a broken family. Waray kita makamit han aton mga self goals. And even your relationships with others, it's just so sick, it's locked in. Ginukurian ka pag-reach out. Those things could imprison us, mga kabugtoan. But what we need is hope. If you're going to answer, I mean, to question a lot of prisoners nowadays, what keeps them on surviving inside a prison cell? An ira igsusumat ha imo is that they are still hoping nga mahigawas hira. Bugto, they need the word hope. Because what happened to them was like the end of themselves. Maaram hira nga babagat, agi, asya man ini babagat, feel ko na la nga mawara akon kinabuhi dinhi. Kasi, how could I spend life inside a four-cornered walls or room? The same is with us. We are Christians, mga kabugtoan, and if we think we are locked in inside of a prison because of a situation and emotion or failures han aton pagiging Christian, we need the word hope. We need hope because this will be the word that will encourage us to continue. To hope that what we are going through is not the end of us. To hope that God right now is working out a beautiful plan for you, and to hope that your future is securely placed in God's hands. Importante, bugto, an word nga hope because it's not just a wishful thinking. When you say hope, you are expecting that God is doing something. Kasi you have faith. So, may ka ngani nga hope, you know that God will work despite of what is happening right now. Diri ito wishful thinking nga masiring ka, "Lord, send gad ako 15 nga shooting stars, kay may-ada ako 15 nga wish ha imo." No. Why wish upon a star if you can pray to the one who made it? Di ba? Why wish upon anyone? Why have a wishful thinking kung maaram ka nga hi Lord nag-answer hiya prayers? That's what we call faith. Because you have hope, bugto, nga may-ada hi Lord pagbubuhaton, even in your most difficult situation. It's impossible to sleep while in a prison. It's impossible to have a joyful life while in prison. It's so impossible to have a comfort inside a prison. But it's not impossible to pray. It's not impossible to praise. It's not impossible to worship God. What's impossible is your hope that will fade. I had this one experience sa naman nga, for me, it was a prison. When I graduated at college, ano, I received a high Latin honor. But para akon, baga nadiri talaga ako. Ay, maaram ako, dako ko expectation it mga tawo ako, labi na hit exam, labi na hit that exam. Siyempre, mag-expect ka na nga, makakasugad ka hini, makakasugad ka hini. Ata kay diri talaga ako ito. Diri talaga ako achiever. Ambot ngani, kon nag-draw lots sa ata kami, nga diya ako ito nga, itong award, han nag-graduate ako. Pero an siya ito niya, grabe niya pag-set an standard ha akon nga. Because of that, I have even also set a bar of high standard ha akon sarili. And I studied kon ano la ako na makakaya, as in, waray talaga mga aram ako. As in talaga ako, "Ala, okay, gin-answer ko na la future." At diri ko talaga maima niya mga expectations. And during the exam, usa nga reason kay ano nga I went through anxiety kay an Scantron talaga an pinaka-sensitive ha ngatanan. Masamad ka na la, mahuwaran ka na la hin laso ha imo lawas. Mapakdol ka na la, ayaw la talaga mahugawan it imo Scantron kay ano an pinaka-importante. Surat-suratan mo na la imo sarili, bisian na la imo sarili, ayaw la Scantron kay nakasalalay na it imo lisensya. So, bisan pa man pag-erase it usa kuno nga answer, bawal talaga ito iya. Erase mo it usa nga answer because it would affect the other items. An akon problema kay, for example, tungod nga grabe na ka-stress, ura-ura, kahuguon talaga exam, whole day la hiya, one day la hiya. Nag-in-answer ako, tas kadadamo an mga items nga, after ko mag-shade an answer, na-realize, wala, diri man na siya answer. Diri na siya nga letter nga akon na-shade. So, an siya ato la, baga nagkawida ka temptation nga, i-erase mo hiya. Diri la ito makausa nahinabo akon, makadamo na hiya nahinabo akon. So, nasa ako, ayun na. Ayun na, kuan. Temptation. Na-sad ako ato paggawas ko. And it was my anxiety for several months until waray pa naggawas an result because they were looking at me. Kay imagine kun ako lugod an diri mapapasar. Di ba? Ano, de-depress na ako. See you na la ha Patag Tulay, guys. Kitaan na la ako niyo didto. Ay, lakat-lakat. But you know what? These verses nga akon ipapakita, you encouraged me. Ngan these words of God, importante talaga an word of God when you are so discouraged and hopeless. Importante talaga magbasa kita word of God. These verses encouraged me. Nasiring ha Psalm 42 verse 5, "Why am I discouraged? Why is my heart so sad? I will put my hope in God. I will praise Him again." Di ba kaupay? You do question yourself, kay ano ka sad? Ngan imo an hope is diri ha Scantron. Diri man an imo ginbuhat, but an imo hope is ada kan Lord. In other translation, a message, a Message translation, nasiring man didi, "Why are you down in the dumps, dear soul? Why are you crying the blues? Fix my eyes on God. Soon I will be praising again. He puts a smile on my face. He is my God." Di ba? Daw smile daw anay bugto. Hopeful ka ba? Hopeful? Ay, oh, hopeful. Ano kay na-smile? You see, God is the reason why you do that. And these verses encouraged me. Ngan, praise God, napasar gihap ako. As in, ha, pagkita namon an result kay balas man ako. Kaiha talaga pag-in-scroll. Habang nag-in-scroll ka, grabe na imo kulba. Kay imagine, uy, ako. Ano man yun? Ay, dismayo ka na la, waray ka makakita na result. Di ba? Gin-atake ka na la, ada ka la letter M. Kaya tayo sunod. Wala, waray mo na ngaran, karatawon mga kuy, tas praise God, adto akon ngaran. Yeah? And I know you have also felt the same way ha aton mga teachers dinhi. Palakpakan naton hira kay grabe ito nga mga kuan, gin-abat namon. Na syempre, an mga nag-take na han mga licensure examinations. I praise God because of the hope I received. Self-expectation was my prison. I was so imprisoned. Han pwede masiring han iba nga tawo ha akon. An pwede nira ig-label ha akon. An pwede nira ig-judge ha akon. But they could not do that because I am serving a good God. I am serving a victorious God who answers prayers. Amen? Amen and amen. In the next verse, what happened to them was, about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Wow, di ba? They were praising and singing hymns to God. Ano daw an mga tono han ira mga hymns han una, ano? Mga tono nira. Siyempre, iba naman yana mga hymns, yana mga hymns, ano, yung mga kulot-kulot na, ha, ha, ha. Han una, ano daw la ira mga ginhihinakan, ano daw ira mga ginhikinanta. So they were praying and singing hymns to God in the middle of the night. Midnight, nagkikinanta hira. Ambot kon naga-practice hira, line up nira. May service ada hira. Nagtay pa hira mag-rehearsal, pero we don't know the reason why. But they have just praised and worshiped God in the middle of the inner cell. Ngan naano dinhi? And the other prisoners were listening to them. Maupay ada ira boses. So, di ba? Maupay ira, ano, okay man iton kuan, an blending. Harmony. Ikaw din, tas ikaw din. Nagsawat ka nga, para maupayan la, di ba? Para ma-comfort nira an prisohan, an iba nga mga prison cells. So you see, they praise God, and they were puzzled. Kay ano man hira bugto? Amen. Na-puzzle hi Snow. Kay ano man hira nga masya-shock? Why they are puzzled? Because that they have heard them singing and praising to God. What do you think is the reason why? Siyempre, normal man la, di ba? Normal la, bugto, an kumanta. Kasi siyempre, ba ngayon, di ba, nagakanta liwat, nagakaraoke hira. Ha sulod ira mga prison cells. What shocked them was, maaram ini nga mga prison mates nga duguan hi Paul and Silas. Maaram hira that their feet were in the stocks and they were placed in the inner cell. Pero hira lugod an nanganganta, bugto, hira lugod an nagwo-worship kan God. Na-shock hira because they still had the reason to do that, even in the middle of the midnight. Nakaka-amaze because we know that midnights are the darkest of times. May mga midnights kita ha aton life. And those midnights, danay, natutulala na kita ha ceiling han aton kwarto. May mga midnights naman nga diri kita nigangaturog. May mga midnights nga kabibisi niyo pag tinulpok nimo laptop. May mga midnights liwat nga nagtitinangis ka. We know that midnights are the darkest of times. But midnight is also a picture that a new morning is coming. Nga maadlaw utro bugto. That the dawn is again breaking. And they sang and they praised God. They are confident in who God is and that He has a big plan. Waray hira kumanta, hinakalaya na hira. Kumanta hira, kay maaram hira kon hin-o an upod nira ha prisohan. Bugto, makanta kita kan Lord, diri tungod nga feel naton we are free. We have the blessings, we have the favor. But we will sing to God because we know that God is with us. Na hi Lord nag-work out hiya sobra maupay nga plano ha imo. An siya nga reason kay ano kita nga makanta. Praise is not about what we feel. Your worship is not dependent on what you're going through. Kay ginkakapoy kita pagkakanta. Ambot kon makakapira ka nga song ha karaoke nga imo gin-reserve, di ba, danay duha la it kakanta or tulo, ginkakapoy ka na. Pero may-ada talaga iba nga, yana tala talaga, nagkikinanta han karaoke, imo na la ito, may. Ano song bugya, imo na adi. Ubos nga, KTV, naka-2 hours na kamo, hiya la talaga nagkikinanta. May-ada mga tawo nga diri talaga ginkakapoy pagkinanta, ambot kon hin-o ito hiya sa pituan, ito hiya. May-ada talaga mga suwad ito. Pero you know what? Hini nga lugar, mga kabugtoan, when you say praise, what Paul and Silas did was, it was really praise. Kasi they sang with a reason. They sang with a reason. May rason hira kay ano hira nakanta. I don't know, han line up naton kanina, what brought you to sing? Or naghinuyo ka la bugto? What brought you to dance? Or nakisabay ka la kay na-pressure ka han kaupay han stepping imo sapit? Di ba? Nakikita mo nimo sapit nag-raise han, so ikaw liwat nagkukuan-kuan ka na la kay nandiri ka ma-open. I don't know what's your reason kay ano ginbubuhat mo ito niya. But I know my reason. I know what's my reason, bugto. And my reason is, God's still good. He's a miracle worker, bugto, di ba? He is the everlasting God. He has the consuming fire. That's the reason why I praise God. And that's also the reason why Paul and Silas were singing and praising God. Kasi they know what is the lyrics. Bugto, nafi-feel nira an lyrics, nawi-witness nira an lyrics, maaram nira nga ungod an lyrics. Diri la tungod nga naka-specify hiya ha projector, waray hira projector bugto, waray hira Manila paper, they know the lyrics because it's what's happening. It's who God is nga ira nakikita hito nga time. When the Israelites were on their journey to the promised land, exile hira bugto, waray hira nation, waray hira maupay nga pagkaon, waray hira maupay nga balay. They were exiled, ibig sabihin, mga dayuhan hira. When they were traveling to the promised land, ano an assurance ni Lord nga upod nira hi Lord? Ano an ira assurance nga kaupod nira an Ginoo? It was this one. It was the tabernacle. Ngan maaram kamo, an tabernacle is mobile. So, may ka ngani nga mobile, pwede ini hiya dara-daraon, pero diri ini sugad ha, nga dara-dara, lala, "Hi na kamo, guys!" Di ba, diri bugto. An gindadara la talaga dida ini hiya. Asya ini pinaka-importante. Diri ini nga aada ko nga. Kay kinalaban. Kinalaban ora. An pinaka-importante dida is the Ark of the Covenant. It's a sign, bugto, it's an evidence nga upod nira an Ginoo. Kasi nadiri an Ginoo han una nga panahon nga ma-feel nira nga diri nira upod hi Lord. Sanglit he was continuously assuring them nga upod nira hi Lord. Asya ini hiya, bisan hira kumain, dapat nag-uuna ini hiya, dapat upod-upod nira, dapat eksakto it ira kadara. Kasi aada hi Lord. Asay pa yana bugto that Jesus is not just with you, He is living inside you. Di ba? It's assurance bugto nga upod-upod mo hi Lord. So don't tell God that God is despising you, gini-reject ka niya, nag-iisog hiya ha imo, or other words, namiya ka na iya because you don't know the assurance of how God wants to be with you. He wants to dwell inside of you kasi upod-upod ka niya. Praise is not about us, bugto. It's about Him. So, bisan ginkakapoy ka, bisan may problema ka, bisan maaram ka, pagsulod mo dinhi, waray ka kwarta, pagsulod mo dinhi, broken ka, pagsulod mo dinhi, diri maupay an adlaw. Bugto, pag-worship kan Lord. I-praise hi Lord because you have not come here because of yourself. It is because you want to give all the praises to God. God, because you are still good. God, you are still faithful. Ha amon group chat ha music team, may gin-send hi Ate Jessa nga story, ano, nga nakaka-bless ura-ura. This is about kan Horatio Spafford. And some of us, ano, would know the story of this one. But han ginbasa ko utro adto, actually, maaram na ko ini nga story before. But ginbasa ko hiya utro, na-touch ako ngan ambot ba, makaka-feel ka talaga nga grabe gin-agihan hini nga tawo. Sobra an iya gin-agihan nga pain. But still, he was able to worship God. Horatio had a wife and four children. Tanan ito hira girls, if I'm not mistaken. Tanan ito hira mga girls. Tapos, hi Horatio was in France for a business. Iya family nakadto ha Chicago. But ha Chicago, nagkamay-ada hin dako nga fire. So they had to migrate to France, kon diin nakadto an iya husband. Nakadto an husband ni Anna, who was Horatio. And then, nasiring hi Horatio, "Okay, paghinay kamo ha, kay excited na ako nga makita kamo." Tapos, may-ada ako mga ginsugo nga mga missionaries nga makaupod niyo para bisan adto kamo ha barko, makag-fellowship kamo didto, may kaupod kamo nga mga Christians. So, gintugon ito niya nga mga missionaries. Now, on the night that they went to France, ano, they were in a boat, I mean, in a ship, around 2 a.m., just right after midnight, right about mga 2 a.m., may-ada usa nga vessel nga bumunggo han ira vessel. Tapos, nasiring man an pinaka-captain didto na it's okay kuno, everything is fine, everything is okay. Pero they were not so informed nga an tubig nasulod na ha ira. Man Titanic la. Di ba, nasulod na ha ira. And then, until it really went inside han ira ship. Tapos, their ship, was in shipwreck na, as in naruba hiya. And you know what? Guti la naka-survive. Naka-survive an iya asawa, pero an upat niya nga anak waray naka-survive. Asya an iya mga children, yan. Hira nga upat. Di ba na, as in, kagrabe ito nga news to know that all of your children died. They drowned, bugto. Excited hiya nga makita ini nga iya anak pati asawa. He was so happy to welcome them, to embrace them, to hug them. If you were Horatio, bugto, what is the first thing that you will do? Others would say, "I would blame God." Kakadamo nga pwede banggaon hito nga vessel, han ship pa han akon pamilya. If I were Horatio, if I were Horatio, bugto, I would blame the missionaries because they were not able to save them. If I were Horatio, I will stop being a Christian. But these are not the things that Horatio did. Maaram kamo niya ginbuhat? When he knew about this, he got a pen and a paper. They went to the sea contained, didto nalunod an ship, and he wrote a song. An song nga iya ginsurat. Amen. Asya la ito. One line la ngay-an niya. Ay, dati tiya. Shortcut la tiya. Maging kanta na dida kay. May na ita man kuan, maging choir. Balita, bugto, kaupay hito nga line. Sobra sikat ito yana nga line. Nasiring, "It is well with my soul. Lord, it is well." Di ba, ma-expect mo kan Horatio, sana an pinaka-honest niya nga iyakan kan Lord, the question why, pero an iya ginbuka iya baba, bugto, an iya ginsurat, "Lord, it is well with my soul. It's your will, God, though it pains me, but I will still praise you." An tungod hini nga kanta, bugto, it is being sung by hundreds and thousands of churches, all because he praised God despite of the pain. Bugto, you call that joy. An siya ito an naabat ni Paul and Silas. They felt joy. When you say joy, it's not about getting a good grade. It's not about getting a promotion. Joy is, you have still a reason to continue even though a lot of situations in your life is keeping you from going to God. Joy is still praising God despite of being in the storm. Nasiring ngani didi ni Horatio, "I'm glad to be able to trust my Lord when it costs me something." I don't know if you could still say those words, pero bugto, he's still glad. Waray hiya mag-give up. Gin-praise niya an Ginoo, even when it costs me something. Psalm chapter 34, verse 1, "Even when I don't understand your plans, I will praise you, Lord." Nasiring an linya kanina aton kanta, "Even when I don't see it, even though I don't feel it, you will never stop, you will never stop working. Because I know that you are making things for my good." When they sang during midnight, there was a shaking event, bugto, a grabe impact han ngatanan. And that was when suddenly, when there was a violent earthquake, the foundations of the prison were shaken. At once, all the prison doors flew open, and everyone's chains came loose. Nanganganta la hira, bugto. Pero waray umuran. Pero ba tani pag nanganganta ka, kita pag diri maupay it kakanta, nauran talaga. Pero hira, diri uran an nahinabo ha ira, it was an earthquake. Nagkamay-ada earthquake. So, ano, na-shock na tayo. Diri la uran. Numinog, bugto, tungod han ira pagkinanta. There was a violent, pag-o, there is an adjective there. It was a violent earthquake. Diri la simple nga linog, but it was a violent one. What happened when there was an earthquake? Nasiring dinhi, the prison doors flew open and everyone's chains came loose. Tanan nga mga portahan, an prison cell, ngan tanan nga mga bandages, tanan nga mga shackles nira, it came loose. Grabe, ano? Because we know that what could earthquake do is it would only break down the walls, the buildings, your house, the foundation. May earthquake ba nga nakakatanggal hin kuan, hin shackle? May earthquake ba nga nakatanggal han ginggapos sa imo? So that was a miracle, bugto. It wasn't just a violent earthquake, but everyone's chains came loose. Opportunity na, bugto, magin malaya hira, di ba? It was an opportunity nga magin malaya hira. Pero nakaka-amaze is, kon maaram kita han una nga mga accounts, hi Peter, when he was in prison, there was an angel, gin-set free niya hi Peter. But hini nga time, di, waray la niya i-set free hi Paul and Silas. But bisan an mga prisoners, nagkamay-ada opportunity, bugto, nga magin set free. Everyone's bonds were set free. Paul and Silas prayed, but it also says that they praised. Di ba pag nagpi-praise kita, maaram kita nga we are just declaring something. We don't know nga diri la aton chain an natatanggal, bugto, but others' chains also. The breakthrough that you have is not just for you, but it meant to be experienced by others. There was an inner cell, but their breakthrough affected the other cells. Imagine, when you worship, when you choose, bugto, nga mag-serve kan Lord, magpadayon ha iya, igcho-choose nimo nga bisan painful an pag-cell group, bisan painful an ministry, bisan ginpe-persecute ka, even though you are experiencing that, when you choose to worship God, chains is coming to be loosed. Not just yours, but your families, but your friends, but your workmates. An imo breakthrough ngay-an, bugto, nakakatapon hiya. Sanglit, ayaw gud kahadlok kon masiring ka, "Lord, tagi ako breakthrough." Kasi maaram ka na nga maaapektuhan talaga an iba nga tawo hito nga imo breakthrough. God is going to affect them. And an nakaka-amaze also didi is, we could really say, when it's other thing, it's one thing to pray, but it's another thing to praise. Prayer gives answers, but praise gives victory. It's easy to say something to God, but it's not easy to still praise Him despite of everything. When you pray, that's one thing. But when you praise, it's another thing. It's a sure thing. Ibig sabihin, "Lord, I declare victory." Kay bisan man an Jericho walls. Kay ano kailangan mga singers? Kay ano kailangan mga trumpeters? Kay ano kailangan nira maglinibot habang nakanta? O pwede man la hira, di ba, maglinibot la hira? Kay ano kailangan may nakanta? It's because that when you praise God, It means it's a leap of faith. How can you praise someone kung kaaway mo hiya? Di ba? How can you praise someone kung diri mo hiya kilala? How can you praise someone if you don't speak anything at him or her? You praise God, it's because kilala nimo hi Lord, di ba? Makanta ka. Kasi iba talaga pagkanta. Kay maaram ka nga gugul-an ka tungod han mga lyrics, tungod han pagpinaribari han mga tono. Danay, diri ngani kita naansya han mga key, di ba? Diri kita naansya han ta mga tono, nahibubulag kita. Sa nahuyo na la kita, huyo na la ako. Gisiniring ko na la an nababasahan. But no, bugto. Because it gives you victory. It's not because of the pain that they rejoice. Diri reason an pain, bugto, nga nagre-rejoice hira. An pain is pain. Masakit talaga, bugto, pag maging Christian ka. They rejoice because they know that they have been set free. Nga may ginbuhat hi Lord, bisan han ira pain. We will be amazed by the next verses. The jailer woke up, and when he saw the prison doors open, he drew his sword and was about to kill himself, because he thought the prisoners had escaped. But Paul shouted, "Don't harm yourself. We are all here." Ha prisohan, kailangan may guard. Because it doesn't mean that you are concealed in a room or in a cell. Secured na ito nga building. It has to have a guard. And a Roman guard is a well-trained guard. Kasi conquerors hira. Kasi they are the imperialists. Hira an nag-conquer hito nga nation. So, ibig sabihin, you are so well-trained. Maaram ka kung paano nimo isi-secure it mga prisohan. There was a jailer. An task niya is to keep the prisoners safely. Again, to keep the prisoners safely. Yana, what if nahiadman han mga magistrates or an mga Roman authorities nga an imo mga ginbabantayan is nakalaya, di ba? Maano ka man? Uy, kabalik ako, kabalik. Nag-request ka na la ira. According to the Roman law, if it's on your duty na nakalaya usa or damo hira, you will be executed. So to avoid public humiliation, an ginbuhat hini nga guard is just to commit suicide. He drew his sword until Paul shouted, "Don't harm yourself. We are all here." Waray gani magkagawas an mga prison mates. Nakadto la hira ligid, bugto, naggrupo hira an mga prisoners. Waray hira makalaya. They choose to stay in the cell. This is actually a beautiful picture of Christian ministry. An siya maupay kay, it's a beautiful picture of a Christian ministry. Maaram kita nga an jailer didi would be killed. Ngan, for example, hiya an nagpriso ha imo, di ba? Kon ano naging buhat nga pagpasakit ha imo, our human nature, an pinaka-response naton is to get avenged. Gintaplong ka niya, taplonga liwat hiya. Ginsuntok ka niya, surok-surok ka hiya. Ginbanyag ka niya, wrestling ka hiya. Di ba, asya kita iton? Asya ngani, may mga sinisiring nga mga self-defense. Kasi kailangan naton bumulos. There's a famous line that says, "Mata sa mata, ngipin sa ngipin." Di ba? Kon ano it kadakot imo mata, sugad dapat kadakot imo mata pakig-away. Kon ano kahilaba it imo tangod, dapat sugad kahilaba. Equalay kita. Kon ano ginbuhat akon, bubuhaton ko imo. I have to get revenge. I have to avenge you. The same amount that you do to me, I will give it to you. So, kon an jailer, ano, ginpasakit nira hira Paul, human nature naton, we have to avenge. Sige, waray man, kon nagsiring hira Paul, di ba, ginpapatay niya nga sword, ibubuno na niya niya sarili. Kon diri Christian hi Paul, masiring na hiya, "Ibubuligan ko ikaw. Ikaw didi. Ibubuligan ko ikaw." Di gani masiring hira, "Go, Go, go. Three, two, one. Buno! Di ba? Masugad ito niya. It's because they want to see him dead. Karuyag niya mawaray, nagpasakit gud ha ira. Di ba? Maano nagpasakit gud ini nga jailer ha ira. You deserve it. Sige, buno-a it sarili. Ibibidyohon anay namon kay i-send namon ha TikTok. Okay, sige. As an kanta pa gud, di ba, mga kanan dance. Mga kanan kuwan. Bugto, waray ito signa ni Paul. Don't harm yourself. We are all here. Why did I say nga this is a beautiful picture of a Christian ministry? Because these are what Christians do. Instead nga mag-avenge kami han mga nagpe-persecute ha amon, we love them, di ba? We pray for them. An mga sangkay namon nga nagbu-bully ha amon, nagsisiniri nga mga banal kami, di ba? Nga mga banal kita, nga ha puro ka la hallelujah, tas imo mga gin-answer, mga verses na la. Diri kami na-fight back. Nanlilibre kami ha ira. Yaman na. So, sige, pakig-away na la ikaw para malibre ka. We don't do that. Kasi nga ni Jesus, kung sampalon ka ha right cheek, anong dapat buhaton? Ipasampal liwat an imo wala. Pero dito literal ha, kay bangin kahambol mo na la ura-ura. Ulang pa, dili. Dito sa loob to ha. Nasiring nga ni Jesus, di ba? If someone steals your shirt, what will you do? Ighatag an pants? Waray man sa inyo. Ha, grabe na ito. Nagbado ka pa. You give your coat. If someone would like you to do this thing, nasiring ni Jesus, you do an extra mile. Ibig sabihin la ito, you give what is not being required by the world. Bugto, you give what is being required by God. We avenge with love. We revenge with goodness. We repay bad with good. Asya nasiring ni Paul, don't harm yourself. Because that is what you did to us. You harmed us. But it's not what we will give to you. Aadi kami. If you see someone, bugto, in your cell group, in your ministry, in your family, among your friends who is struggling, tell that person, "Don't harm yourself. Aadi ako. Aadi kami." O sige, imo sapit yana, "I will be here." I will be here. Kompleto an lyrics. I will be here. Paya naman nga ada ka para iya, ha? Don't harm yourself, bugto. I will be here. An mga sisa, sa aton mga sisa, arang ka. Pero may nalaitira, I will be here talaga. Kay, literally. When Paul said those words, ano an nahinabo han other prison mates? And also to the jailer. Nasiring man an jailer. The jailer called for lights, rushed in, and fell trembling before Paul and Silas. He then brought them out and asked, "Sirs, what must I do to be saved?" They replied, "Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household." Kaupay, ano? Nasiring an jailer, "Abrihan na niyo an mga light." Tapos, he rushed in and fell trembling before Paul and Silas. Dako nga question, bugto, nga kay ano he was running and feeling tremble before Paul and Silas. Kay ano? Kasi nagkalinog? Roman guard ka. You are in Macedonia. Macedonia is a place with a lot of earthquakes. So, normal na la imo earthquake. So, it's not the reason why he was so fearful. Ano an usa pa nga reason nga pwede nga nagtitremble hiya in fear? It could be, nakagawas an mga prisoners. But no, waray hira makalaya. Instead, naggrupo la hira. So, it could not be the reason why he was so fearful. Ano, bugto, an reason nga pwede magin fearful hiya? It was because the jailer knew nga an iya ginpriso are servants of God. Nga an iya ginpriso, bugto, nagsi-serve ha Ginoo who does violent earthquake. Imagine, sige, labta ako. Malinog tiyan. Labta ako niyan kay mahihigop ka ipo-ipo, sige. Sige, labta ako. Itala may makaon niyan ha imo nga tuna. Don't mess with me. Because I am serving a good God. You mess with me, bahala pag mangyari ha imo. Basta I am serving a God who can set me free. Who can do a violent earthquake. Humatog hiya, bugto, kasi na-realize niya nga an iya ginsiserbihan, ay, ginsiserbihan, an iya ginpakurian, an iya ginpriso, is an mga tawo nga nagsi-serve kan Lord. Naano man hira Paul? Kinasiring niya, "Sirs, what must I do?" Di ba? Anong pwede ko buhaton? Na-humble na hiya Roman guard, first time, bugto. Na-humble it usa nga Roman guard. Ano an akon dapat buhaton? They said, "Believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your household." Nasiring hira, "Believe in the Lord Jesus." That's when this prison guard realized nga may-ada ngayan God na kailangan niya makilala. Romans have many gods. They have Greek counterparts han mga ginoo. An Zeus han mga Greek kay ira hi Juno, di ba? Hermes, ha Roman, ha Greek, Hermes. Ha Roman, Mercury. And the list goes on. Damo nira mga counterparts, damo nira mga ginoo. May Minerva hira. May hira Aphrodite. Di ba? May Shang-Shang. Naging ka na Shang-Shang. Damo pa nga mga kangaranan, okay? May Rika. Ay, Rika. Goddess of nursing. Abi stethoscope. Balitaw diri. Damo nira nga mga gods. But imagine, "Sirs, what must I do to be saved?" Na-realize niya, bugto, na kailangan niya salvation. There's only one sentence that they said. "Believe in the Lord Jesus." Hin-o dinhi tumuo na kan Lord Jesus? Amen. Hin-o ginkarawat hi Jesus iya kinabuhi? Hin-o nag-serve na kan Jesus? Then you and your household will be saved. That's a promise, bugto. It's according to the words of Paul. God shook the earth on behalf of those He wanted to save. Di kita maaram, mga kabugtoan, nga may-ada talaga, may-ada timing hi Lord. Again, may-ada timing hi Lord. Pwede man, an earthquake hano mahinabo hiya 9 PM. Pwede man alas 11. Pwede alas 3 kaagahon, kay alas 3, damo kuno it mga maligno. Damo it nangyayari ha paligid pag alas 3, damo it nagpapaabat. Pwede ito hiya nga oras, kay ano alas 3. Pero kay ano man hi Lord, ginpili niya an midnight. Nasiring Lord, "Ay, alas 12 na. Bubuhaton ko ini." Why? Because according, bugto, han commentary nga ako nabasa, Roman guards are on duty during midnight. You see, napriso hi Paul and Silas because God wants this jailer and other prisoners to be saved. On that time nga duty ini nga jailer, dida nagkamay-ada hin violent nga earthquake. Whatever is going through in your life yana, bugto, is not to make you suffer. It's not to make you go through hardship. Diri, bugto, it's because God wants you to be a blessing. God wants you to be a testimony to others. Nga pinaagi hin imo ginaagihan, pinaagi hin imo istorya, damo an masi-save nga tawo. Damo an maka-influence nimo. Damo, bugto, an mamati ngan matuod ha imo. The greatest question on this passage is, "What must I do to be saved?" Damo an nagpapakiana hito, bugto. What do Islams do in order to get saved? Nasiring an akon gin-research, para ma-save ka, An Islam, they tell a billion of people, pray five times a day. Nakapira kita nga prayer? Kasi the Islams, they had to pray five times a day at exactly 5:33 a.m. and exactly four other times a day. Give alms to the poor, you visit Mecca, you fast during Ramadan. Bangin ka man la ma-save hini. Mga Hinduists, they said to a billion of people, make puja sacrifices, bathe in the Ganges River. Dapat makarigo kita nga river. Okay na la kay wala kita dinhi Ganges River, kay wala ta lihat Anchao. Kasi sugad didto ha, grabe an river didto. Bangin man la ma-save ka, di ba? Kon marigo ka didto. And perhaps you'll be reincarnated. Magigin mas mahusay ka na sunod nimo nga life. Eh, di ba kuno nagigin baka, di ba nagigin ipis, di ba nagigin yatot? So blessed ka kon ma-reincarnate ka ha, kuan ka, pretty ka, celebrity ka, di ba? Pero kay iro magin tubak ka, magin nalahipan ka. Kay iro mo man, nagin tabaraw ka. At akala CR, nagin, ala, kloro, nagin, di ba, ala, sangkay kay iro man. Maupay man it kinabuhi han una. Asya ito malain nga reincarnation. Kay di ka maaram kon ano it magigin life sunod. May magin hangin ka na la. Inagi-agi ka na. So, asya ito mga kailangan buhaton nira para ma-save. Pero kita, naano hi Paul, "Believe in the Lord Jesus. You and your household will be saved." So, hi Jesus bugto an aton pamaagi para ma-save kita. Waray na iba. Diri mo sapit. Waray na butang dinhi ha kalibutan that will get us to heaven, but only Jesus Christ. Mas ma-amaze pa kita bugto an nahinabo ha pamilya hini nga jailer. They spoke the word of the Lord to him and to all the others in his house. At that hour of the night, the jailer took them and washed their wounds. Then immediately, he and all his household were baptized. The jailer brought them into his house and set a meal before them. He was filled with joy because he had come to believe in God, he and his whole household. Hala, grabe, ano? Tungod la bugto han linog, na-save hiya, pati an iya household. What you are going through today might save someone. What you are going through today might save someone. I know may mga situation na bugto na siguro may na-meet ka. Imbis ikaw it magpapahulog ha tulay, may-ada iba nga kumadto nga magpapahulog liwat ha tulay. So, nagpaumaya ka na la. Diri na la ako yana, may naka-reserve. May na diri umabot. Di ba? Ikaw an karuyag bugto nga lumukso, pero iba an tilukso. So, nimo ginbuhat, nagkaistorya na la kamo, nagkape na la kamo, di ba? Sin-invite mo hiya ha church. So, na-save lugod hiya. I know may mga instances nga sugad hiton. Nga danay, kamo na maglarasmit, ano, nag-i-exam or may-ada quiz. Tisubat ka, bugto, kay di ka maaram han answer. Pero imo sapit nagtitinangis kay waray hiya answer. Na-bless. Salamat. Mas damo akon answer ha iya. Mas blessed ako kay may-ada gihap ako 5 points, hiya 1 point na hiya out of 20. In that case, magiging thankful ka, ay kailangan niya encouragement, mag-study kami. Mag-Bible study. Happy. Praise God. Wala ka sa to dito. Ano ito? Praise God, an mga kabugtoan. So, ito nga mga instances, don't underestimate your pain or your suffering because you don't know that its purpose is to save someone. It's to save someone. Nga ma-amaze kita in these last verses. From an enemy. Hiya na an pinaka-sweet nga tawo nga imo mami-meet. Ginpakadto nira hi Paul and Silas and the others in his house. Imagine, nagin magsarangkay na hira, nagin sisams na hira, nagin brasams, brasams. Nagin cell group na hira, bugto, kumadto hira han balay hini nga jailer. At that hour of the night, the jailer took them and washed their wounds. Di ba? Nakaka-amaze kay hiya kasi liwat an rason. Nagkasamat-samat ini hira ko, "Sorry ha, ginbuhat ko ini iyo, sorry to. Tungod ako, nasuwat kamo ini, pero di ko na ito buhaton ha iyo because you have introduced me to Jesus." Asya man ito kita, di ba, mga kabugtoan? Mga persecuted kita han una nga panahon. But yana, kita na lugod an nagti-take care han mga nagpe-persecute, han mga may-ada ginaagihan. Because that is what God does ha aton mga kasingkasing. And then, immediately he, all his household were baptized. The jailer brought them into his house and set a meal before them. Asya ini an evidences, bugto, nga na-transform ka. Una han ngatanan, you are being washed by the Lord. Ikaduha, you are able to serve others. Imagine, nagpakaon pa hiya kanda Paul. Grabe nga kasingkasing. And lastly, he was filled with joy because he had come to believe in God, he and his whole household. Lastly, if you are a transformed person, you could not keep yourself from telling God what God has did on your life. Bisan an imo pamilya or mga kasangkayan. These are the things that could happen to you when you accept Jesus in your life. An para akon, bugto, an ungod nga breakthrough is when you receive a victory tikang kan Lord and others receive that same breakthrough because you have extended it to others and you have not stopped praising God. The next time, bugto, that the enemy is trying to bring you down, when the enemy is trying to knock you down, the next time the enemy do that to you, you know what to do now. Praise. You worship. You lift your hands, bugto. Dayawa an Ginoo. Kay di ka mangaram han miracles nga iya bubuhaton on behalf of you. To end, ano, may-ada ako ipapakita nga video ha iyo, as in, sobra ako nabe-bless hini nga tawo. He was a former prisoner, but when he met Jesus, mabagan same an nahinabo hira hini nga jailer. My name is Ferdinand Mascuñana. At a young age, I experienced being mistreated by my mother, who was an alcoholic. Her abuse was so extreme that there would be days when I felt that she has hurt me in every physical way possible. This has led me to feel so much anger and hatred toward my mom. Things got worse when my father passed away. In my attempt to get away from the pain of the abuse, I became rebellious and got involved with illegal activities. In 1982, I got involved in robbery, which resulted to 1 year and 7 months in jail. 1 year after my imprisonment, I started getting involved with drugs. Shortly after, I also become a drug pusher, known as Big Time Freddy. I was selling in areas like Marikina, Antipolo, Morong, San Mateo, and Quezon City. I was an irresponsible husband and father. I hurt my wife and physically abused her. I had no regards for our marriage, and I became involved with several different women. In 1995, I was caught in jail in Marikina for illegal drug pushing. After 2 years, I was able to get out of prison. Instead of going back to my family, I live in with another woman. My freedom was short-lived, and after a few months, I got caught in jail again for drug pushing. My life inside the jail was difficult because I had no peace. In 1999, I was released from prison again, but I still did not change. My life became a series of getting in and getting out of jail. At that time, I felt very tired of the life I was living. In 2004, while inside prison, I was invited by a fellow prisoner to attend the activities of CCF Biyahe Binigyang Laya ni Jesus Jail Ministry in Marikina City Jail. I had an encounter with the Lord at that time and felt a kind of peace that I have never felt before. At that same day, I accepted the Lord Jesus to be my Lord and Savior. I become consistent in attending in the ministry in jail every Monday. God's word helped me know God more and develop godly conviction, one of which was the realization that I was living a sinful relationship with my live-in partner, and so we ended our relationship. I also reached out to my wife to make amends. I shared with her the things I was learning in the ministry and asked for her forgiveness. I spent many years in prison, but it did not help me develop direction, peace, and meaning to my life. In my new relationship with the Lord, I found what I have been looking for all along. Eventually, I became a D group leader and started reaching out to my fellow inmates. As my relationship with the God became deeper, He has touched my heart to forgive my mother as well. I also praying that the Lord would spare me from the consequence of my case. I prayed for a new chance to be free from prison because I was sentenced to a 12 to 20 years imprisonment in Muntinlupa. One day, as I was reading the Bible, I came across Romans 10:11. It says, "Anyone who believes in Him will never put to shame." This verse helped me and be strong and gave me hope to trust in the Lord. In November 8, 2005, I was acquitted. This moment made me realize that the Lord has truly set me free. From 2005 until now, I still go in and go out of jail, but this time, the reason was no longer my illegal drug cases, but my mission to share the word to share the word of the Lord to people who are still inside the jail. With the same faith, these prisoners too can set me free by the Lord. I am also continuously sharing God's word in my wife and children. Presently, I am handling a D group in Malanday, Marikina, where my relatives and neighbor participate. I am also assigned as the jail coordinator in Marikina City Jail, where we do weekly Bible study. With God's help, I have learned to make a living out of honest means, and I now have a small business which does not involve illegal drugs anymore. God is truly good, and He accepts all of us, even criminal like me. I am Ferdinand Mascuñana, a former slave of sin, but now a servant of Jesus. To God be the glory. Wow. Okay ang testimony ko to. God is a God who sets free. Magbaktaw kita, mga kabugtoan, and let's end this sermon with a prayer.